Miguel, historiador arábigu. En pasando el tiempu del Ramadán, en encamentándome al únicu verdaderu Dios, la ensin par y enxamás conocida hestoria de Don Quixote de la Mancha, al que tamién llamen el caballeru de la murnia figura o al caballeru de los ñames. Que Mahoma me dea salú y guíe la mio pluma. Nun llugar de la Mancha, que del nome nun me quiero acordar, hai muncho tiempu vivía un fulanu. Pese a lo que pudiera paecer, el tal fidalgu naciere fíu de reis. El día qu'acontecía esta nacencia, el pá, el rei Brión, paseaba nerviosu pela antesala del so palaciu. ¡Ay! ¡Qué bebé preciosu, y guapu, y colorao, y despierto, ya! Pero ye un neñu, o ye una neña. Mira, tien tolos deos de les manes, y tolos deos de los pies, y muchísimo pelo, y los güeyos castaños, y les oreyes pequeñuques, y unos furaquinos en el mesero. Pero ye un crío o una cría. Anda, contéstame o afuégote. Véovos un poco nerviosu, maxestá. Non vos esmolgar, la vuestra muyer ta perfectamente. Mira, si le ta dando la teta y too. Yo esto voi comprobalo. ¡Honor inaguantable! Pues no, nun podéis pasar. La vuestra muyer nun está presentable todavía. Dame igual. Quiero saber si tengo un críu o tengo una cría. Pues nun podéis pasar, maxestá. Mandómelo la reina. Cuéntame. ¡Oh, oh, oh! ¡Ay! ¡Urganda! ¡Llegó la tu hora final! ¡Ay! ¡Urganda! ¡Dame daqué cosa, me muerro! ¡Ah! Dímelo, ¿ye un críu o ye una cría? ¿Qué ye, Urganda? Mira, ye un neñu. Home, un neñu, ya lo sabía yo. Ya lo sabía yo, el mio fíu, el mio herederu. ¿Qué? ¿Tais contentu, maxestá? El mi fíu queríu, el futuru rei. Señor, tengo que vos decir que... ¿Y cómo lo voi llamar? Maxestá. Maxestá. No, que no, eso yo no me ocurre. ¿Queréis oyime, maxestá? Debéisme 15 maravedís como acordáramos, por ayudar a la su muyer en el partu. Ah, déxame agora, que toi mui ocupáu pensando nel nome. Señor, tenéis que repagar. Que me dexes. Ah, Amadís. No, yo no me llamo esto. Si no me pagáis lo que me debéis, vos vais a arrepentir. ¿Amenácesme? Sí. Marcha d'equí antes que llame a la guardia y t'eche pa atrás. Vais pagámeles, ¿eh? Vais pagámeles. ¿Y si lu llamo Xuan Carlos? Xuan Carlos. No, suena mui gangoso, ¿no? Xuan Carlos, la reina y yo. Llamarélu Perión como yo. ¡Eh, Perionín, fillín! Mira, fíu, too eso que ves ahí delantre, eso va ser el to reinu. Sí, pero nun te fagas munches ilusiones, ¿eh? Que yo tengo que dar munchu trabajo todavía. ¡Maxestá! a berrar. ¡Pediós! ¡Erunda! ¡Erunda! ¡Ai! ¿Qué quies, Alonso? ¡Ven rápido! ¡Mira lo que traigo! ¡Ai! Nun me digas que pescaste ni aquel. ¡Ai! ¡Ai! ¿Pero qué ye esto, Alonso? ¡No ye un ríu! Baxaba flotando. Tuve que tirar por él, ¿no? ¿Daste cuenta? ¡Ven caminando! ¡Ai, pero qué cosa más guapa! ¡Ai! ¡Ai, chica, chica! ¡Ai! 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 ¡Mordióme! ¡Ai, tan piquiñín y tan rico! Parece que podemos quedarnos con él. Pues claro, que nun lo hubieran tirao al río. Ai, ai, Dios mío. ¿Cómo lo vamos a llamar? ¡Xesús! No, nada de Xesús. Va a llamarse Alonso, como yo. Anda, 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 descambiate, que vas a agarrar una pulmonía. Y recueye esa talla. Ai, ai, Alonsín mío. ¿Qué quieres, Lucía de Coral? ¿Qué quieres de todo así? Quita pa allá, hombre, que nun te lo dicía a ti. Dicíalo al neñu. Anda, vete a cambiate. Voi, Medina, voi. Ai, qué pesáu. Nun llores, vida, nun llores. Ui, igual tienes fame. Nun te preocupes, que la to mamina va date el biberonín. Ai, igual tienes caca. Ah, nun te preocupes, que agora mesmo te cambio. Y asina fue como el que diba a ser rei convirtióse n'Alonsín, fíu d'esi tal dos manchegos que lu quixeron y lu criaron como si fuere el so fíu verdaderu. Dende la más tierna infancia demostró Alonsín un gran entusiasmu poles armes y les aventures cabaleresques, anque les más de les vegaes los sos xuegos nun acababen d'una manera mui prestosa pa él. Y asina fue como Alonso medraba como tolos guajes del pueblu. Los pas adoptivos educábenlu lo meyor que podíen y hasta lu mandaron a la escuela del llicenciáu don Sansón Carrasco. Doña Erunda, la ma, siempre taba pendiente d'él. Ai, ¿qué faes, Alonsín? Nada, ma. Ai, ai, a ver. A vistite. Vente pa acá. Ah, ¿llavaste les manes? Sí. A ver. A ver. Bien. ¿Y les orelles? Sí, tamién. ¡Ai! ¡Ai, qué pelos! ¡Ai, qué pelos! Y péinate, fíu, que nunca te peines. Ai, ¡mua! Así. Eso. ¿Ficiste todos los deberes que te mandó'l señor Carrasco? No, digo, sí, sí, mama. Ah, ah. Bueno. Vas dir pa escuela. Sí. Y nun t'entretengas, como siempre, pel camín. No. Y nun t'enrabes con naide, ¿eh? No, no. Ala. Y dexa de facer el tontu, fíu del alma. Ala, un besín y arreando. Ai. Adiós, ma. Adiós, fíu. Ai, esti guaje, esti guaje va acabar conmigo. Ai. ¡Ah! ¡Traidores! ¡Cobardes! ¡Salí de vuestro escondijo, canallas! ¿Ónde tais? ¡Ah! ¡Malandrines, cobardes, dai la cara con solo caballero y que vos acomete! ¿Ónde tais? ¡Ah! ¡Ah! ¡Rufianes, traidores, cobardes, gallinas, capitán de la sardina! ¡Ah! ¡Ah! ¡Ai! ¿Fuiste tú? ¿Quién? Claro que soi yo. ¿Quién va a ser? Caperucita Colorá. ¡Ai! Digo que si fuiste tú el que me saludaba la cabeza con les piedres. No, home, no, yo tirarte piedres a los que dábamos. Varina de mi, varina de mi. ¡Ai! ¡Abusón! Que no ye yo, ma. ¡Ya fallezco, ya fallezco! ¿Oíste? ¿Vas a enterarte? ¡Cobarde! Y asina fue como Alonso Quixano llegó a la edá adulta. Rozaba la edá del nuestru Fidalgo los 50 años. Yera de fustaxe fuerte, ruin de cara, chupáu de carne y mui amigu de la caza. Sí, mui amigu de la caza, anque nun podemos dicir que la caza fuera mui amiga d'él. Corazón llate como si fuera chiculate. El to pelo paez de terciopelo. Ay, sí. Los tos güeyos se veyen espeyos. La to nariz paez una perdiz. La to boca Anda, yo descárgote del espantible pesu, nun ye ninguna molestia. No, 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 dexe, llévola yo. Insisto, Aldonza, trai la goxa. ¡Ai! Pues nun me preocupe, la goxa llévola yo. Aldonza, yo por ti fadría cualquier cosa. Trai la goxa. Bueno. Non. La goxa, Aldonza. ¡Ai, que non! Aldonza, la goxa. ¡Non! ¿Qué le pasa, mi señor? Nada. Bueno, ¿y por qué anda a carrerar pola casa? Pa facer un poco d'exerciciu, muyer, que nun hai mal. Un, dos, un, dos. Ai, mamina, como un cencerro. Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos. Dios nos garde confesaos. Un, dos, un, dos, un. Ah. Oh, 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 oh. Oh, oh. ¡Ah! Amadís de Gaula. Señor, aquí le traigo este caldín calentín pa que almuerce. Déxame agora, nun me molestes. Pero, señor, si fai hores que nun ha probao un bocáu. Que me dexes. Caballero de la tabla cuadrada. Ah, qué rico. ¡Asquerosa y vasia cucharra! Señor, tien que tomar estes llenteyes estofaes con chorizo que tán diciendo: "Comeime, comeime". ¡Nun me molestes agora! Señor, si son llenteyes, comida de vieyes, si quiere les come, si no, pues... ¡Que me dexes, me cago en tal, pártote el llombu! ¡Marcha d'equí en mala hora! La razón de la sinrazón, que a mi razón se hace, de tal manera mi razón enflaquece, que con razón, que con razón, que con razón. ¡Ave María Purísima! Dexe la espada barrer. Mire, aquí le traigo este riquísimo salpicón que ye del Cantábrico. ¡Maldita bruxa! ¡Vas pagar caro l'atrevimientu de molestar al más valiente caballeru que vieron los sieglos! y no saber culpar bien. Voi faceme caballeru andante. Y voi nomame Don Quixote. Don Quixote de la Mancha. Y tú, Aldonza, vas a ser la mio dama. Voi bautizate como Dulcinea. Dulcinea del Toboso. La mio querida. Señor Carrasco, señor bachiller Sansón Carrasco, salí, salí al patiu, por caridá. ¿Qué pasa? ¿Por qué llamáis dando eses voces? ¿Qué ye esto, señora ama? ¿Qué-y pasó? Nun ye nada, sino que mio señor don Alonso alloyó de tanto lleer esos malditos llibros de caballeríes. ¿Y por eso ta tan esmolgada? Home, non, como pa non tar, escorrióme con una espada por tola casa. Además, diz que se va a dir por el mundu a facer aventuras y que quier ser caballeru andante. ¡Ai, mamina, qué será del mio señor! Nun tenga pena, señora ama. Vamos pa so casa, que esto íbolo yo nun santiamén. ¿Y cómo lo va iguar, señor bachiller? Ya lo verá, nun sea impaciente. Andando. Cristo del Perpetuo Socorro, ayúdanos, mire cómo está. Oh flor de l'andante caballería, oh lluz rellumante de les armes, honor y espeyu de la nación española, salíd equí pa que pueda besar les vuestres heroiques manos. ¿Qué diz, señor Carrasco? Calla la boca, que yo sé lo que faré. ¿Quién llama y requier a Don Quixote de la Mancha? Yo soi Pentatolín de la Remangaura, que vos pido humilde salgáis melindre pel mundu como caballeru andante, porque son muchos los que necesiten de la vuestra ayuda. ¿Pero qué fai, espantosu? ¿Yá se conculas a mi amu? ¡Ai, por los clavos de Cristo, aquí están toos llocos! Bien decís, amigu Pentapolín, que'l mundu necesita un brazu que lu defienda. ¡Arre, Rocinante! Vamos pel mundu alante a buscar aventures, que nun mos han de faltar ocasiones pa reparar inxusticies. Que'l Señor, el nuestru Dios, guíe a la xoya de la caballería andante, el sin igual Don Quixote de la Mancha. Desgraciao, por la tu culpa el padre Diablo baixó al mundu de Dios. Mambrú se fue a la guerra, qué dolor, qué dolor, qué pena. Mambrú se fue a la guerra, quién sé cuándo vendrá. Do, re, mi, do, re, fa, no sé cuándo vendrá. Tranquila, señora ama, que todo esto forma parte del miu perfectu plan. Sí, oh, un plan. Sí, un astutu plan que salió del mi craniu privilexiao. Usté nun tien cabeza, eso ye lo que pasa. ¿Cuál ye esa xumanta idea, señor Cuciu? El únicu mediu de facer que don Alonso tea en casa quietu y tranquilu ye dexalu salir, que yo voi embarutame del caballeru de la Blanca Lluna, voi buscalu y voi lluchar con él en batalla caballeresca, venciéndolu fácil, eso sí. En venciéndolu, voi mandalu de vuelta pa casa y que nun salga d'ella enxamás. ¿Nun soi xenial? Craniu privilexiao. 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 ¡Oh, Rocinante! Tenemos un gran pilancu pa siguir alantre con les nueses aventures. Entovía nun fui armáu caballeru, y polo tanto, nun pue nin tengo que lluchar con dengún caballeru. ¿Acabaránse equí les mios andances cuando ni siquier tienen empezao? No. Voi faceme armar caballeru col primeru que m'atope. ¡Arre, Rocinante! ¡Ay, fortuna al sorríe, porque d'aquel castiellu vamos quitar la fame y el cansanciu del camín. Mira, ahí na puerta veo un par de guapes mozas. Dios guarde la virtú de tan altes doncelles. ¡Ai, ai, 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 ai! ¿Pero qué di? Sí, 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 sí. Llámonos doncelles. Ah, doncelles, doncelles. ¿De qué vos reís, vive Dios? Que muncha fatura ye la risa que de tan poco vien. Ai, sí, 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 sí. Vais a hacer que m'enfade si nun dexáis de ser pulcres pa conmigo, que mal puede un caballeru sufrir afrentes tales. Bien llegaos seyáis, señor. Si queréis sintar y beber, en la mio humildosa tabierna vais a encontrar abundante de too. Munches gracies, señor alcaide del castiellu. Acomodáivos, qu'al puntu voi servir. Munches gracies. ¿Les vueses mercedes podríen ayudame con esa agua? ¡Oh, sí, sí! Con munchu gustu, caballeru. Nunca fuera caballeru de dames tan bien servíu como fuera Don Quixote cuando de la so aldea vino. Doncelles cuidaren d'él, princeses del so rocín, oh Rocinante, que esi ye'l nome, señores míes, del mio caballu, y Don Quixote de la Mancha, el mío. Ai, pues muncho gustu en conocelos, señor Don Quixote. Ai, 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 ai. ¿Usté querrá sintar a qué? Home, pues en tol día nun llevo probao bocáu. Ah. Pues, asiéntese. Sí. Asiéntese aquí, vuestra merced. Güei, por ser viernes, nun tenemos na tabierna namás que garbanzos, oi, con bacalao. Pues vengan los garbanzos y venga el bacalao. ¡Qué buena cuenta daré de trapos! Mire, señor Don Quixote, siéntese aquí, que estará muncho más a gusto y más fresquino, ¿eh? Aquí, ¿eh? Equí tenéis la cena, señor. Que vos aproveche. Munches gracies, señor alcaide. Dios, estos garbanzos tán como perdigones. No lo entiendo, señor. Son de Villalba, gran tierra de garbanzos, como ya es sabido. ¡Ay! ¡El vasu ta rotu! Ta rotu. Cenasteis bien, señor. Carai, que fue lixera cena. ¿Queréis más garbanzos? No, te xuro, señor mío. Pero, en verdá, ye otra cosa la que me cansa. Si puedo ayudavos en dalgo. Non voi llevantame d'aquí, valerosu caballeru, hasta que me concedáis un grandísimu favor. Llevantáivos, ruego. No, hasta que me concedáis el favor. Quitá la mio mano, contáis con él. Non esperaba menos de vos, valerosísimu caballeru. El favor que vos pido ye que mañana al alborecer me arméis caballeru. Y que esta nueche, na capiella del castiellu, me dexéis curiar les armes. Equí, en el patiu del castiellu, podéis curiar les armes. En la capiella no, ¿eh? Porque tamos pintando. Mañana al alborecer voi facevos caballeru. Sí, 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 sí. Y tan caballeru que nun va haber otru tal en el mundu. Munches gracies. Bones nueches. Buenas, buenas. ¡El castiellu, el castiellu! quiera que seáis, caballeru, que vos allegáis a tocar les armes de Don Quixote, non lo facéis, non sea que dexéis la vuestra vida nel intentu. Te voi dar agua nes mules, caballu tochu. Ayudáime, mio señora Dulcinea. ¡Salí vuestro escondrijo, dexái les piedres! Basta yá, dexáilu, nun vais catar llocu. ¡Ah, salí, cobardes! Basta yá, dexái les piedres. Señor, yo voi iguar esto. Yá paré a esos piramales que vos atacaben ensin yo sabelo. Permitidme, señor, retirar al martrén. Podéis retirar. Ai, carretero, carretero. Ai, ai, carretero. ¡Oh, eh! Perdonad, señor, la insolencia de esa xente alevosa y traidora. Los atacaron ensin yo saber nada d'ellos. Castigaos, y bien castigaos van quedar por el su atrevimientu. Paezme bien, señor alcaide. Señor Don Quixote. Dicidme, señor castellanu. Yá ye hora que vos haiga caballero, porque curiasti les armes con serenidá y valentía. Aquí toi, llistu pa obedecevos en lo que mandéis. Esperái aquí, que enseguida vuelvo. Voi por el llibru sagráu de la caballería. Dulcinea, permitidme que vos dedique este instante, el más feliz de la mio vida. Descontando el día que vos conocí. Hicái los designaos. Se m'enretetum venenum est, pues intellectus appretatus discurre, qué rabia que tua mater mala burra es. Ai, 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 burra, qué burra. Con esti pescozón y esti espadazu, cáenos ben. Oh, ármovos, caballeru, y dai un abrazu, oh, dai un abrazu. Cinche la espada. ¿Eh? Cinche la espada, la espada, ahí, cinche. Aquí. Ahí. Gracies, señor alcaide, por bautizame a esta nueva vida caballeresca. Fuevos col caballu. Gracies, gracies. Ya nada nun impide al mio brazu lluchar escontra toa mena d'agravios ya inxusticies. Pero, como caballeru andante que m'armaron, tengo falta d'un escudero. Quiciabes per estos campos alcuentre a dalgún cristianu que quiera valime d'escudero. Hola, bon home. A la paz de Dios, señor caballero. ¿Cómo vos llamáis? Llámome Panza, Sancho Panza, pa servir a Dios y a la vuesa merced. Yo soi Don Quixote, Don Quixote de la Mancha, el más valiente caballeru qu'enxamás cinxó espada. Pero tengo falta d'un escuderu pa siguir alantre coles mios fazañes victorioses. Quiciabes tu, amigo Sancho, quieras valime d'escuderu. ¿Yo? ¿L'escuderu de la vuesa merced? Sí, vos mesmu, Sancho. conmigo, que nun te ha de pesar, porque quiciabes pueda haber aventura tala que conquiste yo dalguna islla y te faiga d'ella gobernador. ¿Yo gobernador? Sí, gobernador, y bon gobernador, Sancho. Tanto que vas vistir luxoses ropes de terciopelo, vas xintar bonos banquetes y vas tener bones ayaldes. Banquetes, terciopelu y oru. Y tou eso namás que pol valir del mio pechu. ¿Sabe qué-y digo, señor Don Quixote? Que yá tien escuderu. Préstame mucho la to decisión, Sancho. Nun se-y escaeza a la vuesa mercé lo de la islla que me tien prometío, que voi saber a gobernar por grande que seya. Non t'esgüeldes, Sancho, que quiciabes d'equí a 6 díes conquiste yo dalgún reinu y te corone rei. D'esa manera, si yo fuere rei, la mio muyer, Teresa Panza, ¿diba ser reina? Home, claro. Entós, ¿quién lo duda? Oh, dúdolo yo, mio señor. Sepa que nengún reinu va sentar bien la testa de Teresa Carcayo. Nun val entós para mi misma reina. Condesa diba quedar-y meyor, y asina y too. Mira, Sancho, paez que la fortuna sorríenos. Mira-y alantrones. Aquella riestra de descomanaos xigantes, con los que pienso batallar y quita-yos a todos la vida. ¿Qué xigantes? Aquellos que ves allí de lloñe, que los sos brazos pue que midan casi que 2 kilómetros. Ah, aquello qu'ellí se ven nun son xigantes, son molinos de vientu, y lo que paecen brazos son alférez. Sancho, ¿qué sabrás tu d'aventures caballeresques? Toma la espada. Apúrrime les armes. Y si tienes mieu, aparta, que la batalla va entamar. ¡Non fuyáis, cobardes! ¡Que un solo caballeru ye el que vos acomete! ¿Ónde vas, señor Don Quixote? ¡Que nun son xigantes, que son molinos! ¡Señor Don Quixote! ¡Que son molinos de vientu! ¡Válgame Dios! ¡Y dixi yo que yeren molinos! ¿Molinos? Ai, no, Sancho. Que paezme que'l magu Malambruno convirtió esos xigantes en molinos. Ai, solo pa quitame la gloria de vencelos. ¿Malambruno? Sí, Sancho. ¿Tás seguru? Sí, segurísimo, Sancho. El tal Malambruno mucha manía me tien. Ai, ayúdame a levantar, que tengo el costáu despedazao. ¡Arriba! Ai, sí, que tuviera fecho casu con la de los molinos. Agora, mio señor, diba tener sangre en llocu, non morir machacáu. ¿Qué sabrás tu d'aventures caballeresques? Sí. Meyor voi callar. En boca zarrada nun entren mosques. Y yá se sabe que per la boca muerre el pexe. Y quien muncho fala, muncho yerra. Y a perru lladrador, paco mordedor. Y p'arriba too. Voi dicir que'l bon callar llámase Sancho. Pues calla ya, malditu charrán, que que me destemples los nervios con tantu refrán como enriestes. Se ve que'l miu señor ye coléricu. Pa perru vieyu nun hai tustus. ¡Ai! ¿No sientes esa música tan gurnia? Yo la siento. Mira, Sancho, esa panda de descomedíos piravales y follones que lleven presa pola fuerza a esa bona señora. ¡Voi p'allá! ¡Ai, don Quixote! ¿Nun ve que ye una procesión de disciplinantes, pero perriba de les marihuanes lleven a la bendita Virxe de Cuadonga? ¡Mira qué pequeñina y galana! Y si baxara del cielo, hubiera pintor que la pintara. ¡Eh, vosotros! Que por nun ser bonos lleváis la cara tapada. Lliberái'l nel intre a esa bona señora, que no quiero que deáis un pasu más ensin da-y la llibertá. ¿Qué vos reís, malditos? ¿Vais ver lo que ye hacer Don Quixote? ¡Que payasos aquí! ¡Toma! ¡Toma! ¡Ay, por Dios! No me la chupar. ¡Ta muertu! ¡Ta muertu! ¡Ta muertu! ¡Vamos! ¡Vamos! Ui, pues vamos. Válame Nuestra Señora, válame la Madre Santa, válame Nuestra Señora, Nuestra Señora me valga. ¡Ai, xoya de la caballería andante! Que con un barrancu acabaste con la vida. ¡Ah, flor de tola Mancha! Muertu tú, aquí nel mundu llenu de piravales. ¡Ah, enamoráu exemplar! ¡Que mueres lo meyor de la vida! Dulcinea, ya ves los trabayos que tenemos que pasar los caballeros andantes enamoraos. Y así. ¡Ta vivu el mío señor! ¡Ta vivu! Ah, Dulcinea. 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 ¡Sancho! ¡Non m'esbabayes más! Ayúdame a llevantame, que tengo el costazu espelazao. Eso voi facer. Mío señor, de mui bona gana. ¡Qué mala traza tien el mio señor! El caballeru de la murria figura. ¡Vamos! ¡Vamos! Tira, tira, tira. Vamos. Vamos a ver si lo sacamos del estropajo. Vamos, vamos. Mira, Sancho, esi par de caminantes. Vamos, Tomaso, que aquí güelme aventura. ¡Alto! Dicime, ensin más tardar, el vuesu nome y la vuesa ocupación. Con muncho gustu, caballero. Yo soi Maese Pedro, el meyor titiriqueru. Y esti que veis aquí ye Tití, el mi cuadrilu. Tití, saluda tan principal caballero. Tamién traigo conmigo esti teatrín ambulante onde represento les histories enxamás vistes ni sentíes. Y esti ye el mi ayudante, Chacorín. Chacorín, canta ya teatrín. ¿Y decís qu'esi tipu ye adivín? Sancho Panza, el meyor escuderu. Allégrate, Sancho, porque la tua muyer, Teresa Panza, ta bien. Y en esti intre ta faciendo una tortilla chorizo. ¡Ya podía yo olela! ¿Y eso dixo Xabar? Con los tus güeyos acabes de velo, amigo Sancho. Mira, con pagar namás que 20 reales, puedes facer les entrugues que quieras. Pero, en consideración a tan principal caballeru, voi hacer una oferta especial. 15 reales. Nun dixe 18, ni 17, ni 16. Dixe 15 míseros reales. Hai quien dé más por tan poques perres, home. Sancho, ya me parece un preciu razonable, en fin. A ver, dicime, señor mío. ¿Qué, qué, qué? Ah, bueno, diz aquí el micu adivín que meyor facemos primero la representación, pa ahora, ahora ye que ta tapeciendo, ¿eh? Después podéis hacer les preguntes que queráis, que él va a responder a toles entrugues. Bueno, ahora, ahora, sentáivos, sentáivos, que la representación va entamar. Muchas gracias, muchas gracias. Bien. Señoras y caballeros, respetable público, la representación de la lliberación de Melisendra va a entamar. Prestosa se presenta la noche, ¿nun ye pa él, señor? Asina pa él, Sancho. Esta que vais a ver aquí, toa llorosa, prisionera de los moros, ye la guapísima princesa Melisendra. ¡Ai! ¡Ai! ¡Probe de mí! ¿Dónde estás, don Gaiferos, maríu míu? ¡Ui! ¡Que no vienes a rescatame! ¡Ah! ¡Ui! Mirai, mirai a don Gaiferos, durmiendo a la par de la llana, ensin alcordase pa na de la so muyer. ¡Gaiferos, Gaiferos, Gaiferos, despierta! ¿Qué pasa? ¿Ónde toi? ¿Qué pasa? ¿Non te da vergoña tú aquí durmiendo a la pata llana y la tua muyer presa de los moros? A rescatala agora mismo. Sí, pero ¿cómo la rescato? ¿Que cómo la rescates, desgraciáu? Coge les armes y el caballu y quítateme de delantre. Sí, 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 papi, a la orden, a la orden. Llamóme papi, qué cruz de fíu, qué cruz. Ahí va, ahí va el valiente don Gaiferos, en busca de la so amada, galopando nel caballo. Buenos días, señor moro. Ah, buenos días. Lleva desamarrada la madreña. Ah, muchas gracias, caballero. A ver. Toma, moraco, toma, moraco, toma, moraco, toma, toma y toma. ¡Ai! Tas llibre, Melisendra del mio coral. ¡Oh, don Gaiferos! ¡Oh! Y ¡mua, mua! ¡Ui! ¿Cómo tardaste tanto en venir a rescatame, eh? Ye que me pinchó el caballo y tuve que cambiar el caballo. Ala, ala, rápido, rápido, que lo tengo mal aparcao. A ver si me lo va a llevar la Guardia Civil. Ala, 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 rágate, cárgate del rabo. ¿Y por qué nun vas tú andando, cagao al rabo, y voi yo montá a caballo, eh? Pero ¿cómo vas a ir tú conduciendo si nun tienes el carnet de conducir? Ah, ye verdad. ¿Qué quieres, que nun pare la Guardia Civil? No, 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 no. Ala, venga, cárgate del rabo. Ala, ala. Tocotón, tocotón, tocotón. Pero los moros, que lo vieron too, salen a escorrer a los amantes. ¡Alá! ¡Saddam! ¡Gaddafi! ¡Mohamed! ¡A por ellos! ¡Ai, malvacía malaya! Si nun queréis probar l'acero de Don Quixote. ¡Ah! ¡Santiago y Sierra España! ¡Malditos moros traicioneros! nun son oro que placer. Sancho, date cuenta, si nun ye por mí, ¿qué diba ser del bon don Gaiferos y de doña Belisenda? A estes hores seguro que yá los teníen algamaos esos moros traicioneros. Pero ¿qué moros, ni qué Gaiferos, ni qué Melisendra? Mire, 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 mire estes figures, toes rotes por el suelu. Estuvo con ellos una rica espadazo limpio y non es contra moros verdaderos, home. Agora veo que'l mago Malambruno nun dexa d'escorreme y que me fai ver les coses como nun son, pa quitame gloria y fama. Xúrovos, señores míos, que esos moros paecíenme tan de carne y hueso como vosotros mesmos. ¿Y agora qué? ¿Y agora qué va ser de mí y del mio Chacolí, huérfanu de padre y madre? Y huérfanu yo del Catrín que nos daba de comer. ¿Qué pasa? ¿Yo tengo que echar la lagrimina aquí, eh? No, maese Pedro, dígame lo que debo por los destrozos causaos, que yo pago luego. Con 2000 reales que me dé, quedamos en paz. ¡2000 reales! ¡Estafador, asaltacaminos! ¡Ya! Sancho, dailos, que me paez un preciu xustu polos míos destrozos. Pero, señor, son 2000 reales. Que los deas. Oh, Don Quixote de la Mancha, flor nata y mantecao de l'andante caballería. Dexáime, dexáime, dexáime besar les vuestres... No, no, tranquilu, maese Pedro. Dexáime les manos más p'alantre, y agora todavía tenemos munches coses que facer. Vamos, Sancho, a les nueses aventures caballeresques. Desventures, me paecen a mí. Que gana palos y pierde perres. Con Dios, maese Pedro. Qu'él vos allumbre, mesía del occidente. Bueno, mira, Sancho, qué fermosa señora. Nun ye Dulcinea, pero bueno. Señor, que son molinos y no gigantes. Sancho, que ta sueñando, no me despiertes. Señor Don Quixote, qué pelea. Tranquilu, fiu, yá pasó. Mira, vete y di a aquella señora que yo beso los pies a la so gran fermosura. ¡Fermosa señora! Aquel qu'ellí ve ye'l mio amu. Y mándame que vos bese les manos y que permitáis que vos les bese en persona. Ai, decidme, hermano escudero, ese que ye ahí, que ye su amu, ¿nun ye un qu'escribió un llibru mui famosu tituláu El Don Quixote, el fidalgo Don Quixote de la Mancha? El mesmu, y yo soi el so escuderu, Sancho Panza. Ai, pues di, hermano Panza, y decíi que sea bien allegáu a les tierres de la casona de la duquesa de Trapisonda, que ese ye'l mio nome. Entendéi aquí, señora. Sí. Agora mesmo va llegar el llocu ese de Don Quixote, que tanto gustu y gracia nos vino cuando lleíamos les sus aventures. Sí, mira, vamos a estar en una broma, que de xuru vamos a pasalo mui bien a cuenta de él. ¿Y qué parece la mio señora si sacamos a Clavileño? ¡Ui, xenial, Altisidora! Vete y prepáralo todo a la vez. Sí. La, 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 li, lo, li, lo, la, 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 li, lo, la, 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 li, lo, li, lo, la, li, lo, la, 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 li, lo, la, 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 li, lo, la, li, lo, li, lo, la, li, lo, la, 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 la. a la duquesa de Trapisonda. Ai, no tien importancia, Don Quixote. Levántate, Sancho, que mucho me presta oír tus gracies y refranes. Pues estupendo, mio señora, que agora fame nun hai pan duro, y a falta de pan, bonos son tortos. Y que quixería xuntar y rascar, toi empezar, y el muertu al hoyu, y el vivu al bollu. Y que si nun quies caldo, dos pans. Y si quies arroz, Sancho, grandísimu bocalón, calla ya. Sancho, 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 abúltame que algo de fame debes tener, ¿eh? Sí, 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 sí. ¡Altisidora! ¡Altisidora! ¿Qué manda la vuestra mercé? Ai, pues mira, saca les talleres de café para nuestros convidaos. Sí. Señora, nun quisiera yo que por culpa d'esti rústicu batayu. No, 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 no tiene importancia. Sancho, ¿qué faes? Señora duquesa. Sentáivos. Ah, gracies, gracies. ¿Y tú, Sancho? Nun ye propio de caballeros andantes comer descomanadamente. Nosotros tamos avezaos a comer delles hierbes qu'hai estraes pelos praos. ¡Ah! La hierba pa les vaques. Que tenga un poco complicado. ¿Qué vos pasa, bona señora? Grandísima ye la mio pena, mio señor, tantísima que namás que'l caballerísimu Don Quixote de la Mancha y el so escuderísimu Panza pueden ayudame. Ai, el Pancísimu ta equí. Y el Quixotísimu igualmente. Asina que, dolorosísima señorísima, podéis dicir quixotísimis, que de reutísimu vamos echaros un gabitísimu. ¿Qué ye lo que vos esmuelva, bona señora? Ai, Don Quixote de la Mancha, gracies a Dios que vos atopé, porque fai más d'un añu que vos busco per esos caminos de la Mancha. Miraime, miraime bien y decidme si nun ye espantible la mio desgracia. ¡Ai! ¡Madre, la muyer barbuda! Don Quixote. ¿Cómo? ¿Pola mio culpa, señora? Sí, señor, que taba una nueche mui tranquila na mio casa cuando de sóbito, metames d'una gran fumarada, apaeció el gran Malembruno esnadando nesti caballu. Y poles artes de la maxia dexóme la cara llena d'estos espantibles pelos. Tamién me dexó'l caballu volador, y antes de partir desaparecer, díxome el gran Malembruno: Les tos barbes namás que va a poder rapales Don Quixote de la Mancha. Vete a buscalu y di que tien que lluchar conmigo en Clavileño, el miu caballu volador. Y si me vence, la to cara va a quedar guisa y monda de toa barba. Decidme, señor Don Quixote, si sois o nun sois el culpable de la mio desgracia. ¡Malditu Malambruno! Señora, ponéi les barbes a remollar, que les de Malambruno voi tallailes yo cola mio espada. Sancho, sube a Clavileño. Caballu volador. Ya lo oyes. Yo preferiría dir en burru, selequinamente, ensin priesa. Sancho. Un poquitín. Non seyas cobarde y sube a Clavileño. Un poquitín. Pero enantes tenéis que tapar los güeyos, porque Clavileño vuela tan alto que del vértigu puede facevos caer. Sancho, ¿tas ehí? No. Sancho, ¿ónde tas? No lo sé. Non seyas cobarde, sube. Sancho? Aburrime les armes. Ah. ¡Despega, lavireño! Ya debimos apacigar la tierra, Sancho. Gracies a Dios que volvistes pronto. Sancho, ¿qué ye eso? ¡Eh! La duquesa y la so criada pel suelu. ¿Qué ye eso? Vamos, Sancho. Apriesa. Señora duquesa, ¿qué ye lo que os pasó? Ai, fue el xigante Malambruno, que al ratín de que marchares, echónos una maxia maléfica y quedamos durmiendo nun profundo suañu del que despertamos agora.